Yo kanjani? Sekamnandi apha manje. Yo mfethu fika nisanoqotha. Ekhona. Asibeke mfethu. Ungancami ke mfethu ungaqaphi. Khasa namanzi qala. Ngase ngithobe le. Ize namanzi ne? Ya mangikhuleze bro. Lamanzi bwafu. Izitho xapha kangaka mfethu. Halo mfethu sityile sibhekoni ngo. Ingekho ngaka ezweni. Abo balana nokutya kanti mfethu. Ya masitye mfethu but ayikho le nto yenzayo mfethu. Yo. Uphango mfethu. Abo mfethu ekhaya. Abo uphango mfethu ekhaya. Ngicela lonto ekhaya mfethu. Ngame futhi ndofaka ityiwa. Yo bacon. Let it is. Bacon beef. Iwa. Du phambene ne. Zocabanga nje la ngatyanga ngayayo. Yizo nje ibhekoni zami lekhaya vile. Manje singibhakile le tyiwa kanje. Yo akuthenzi ngaka ezweni. Uzobala ukutya ke ngokwami. Yo mfethu masitye mara feko we. Khaso siyanda ityo kwam. Yeke sikrele. Ya ayazigcinela wena phum. Ekhaya. Ubuye xa unesimilo ekhaya yikho le xa kophela ukutya kwasekhaya mfethu. Ubuya ngothatha. Mfethu ubuye xa unesimilo nothi ngoku ayikho le nto yenzayo mfethu. Mfethu. Okay but ubuye xa unesimilo apha ekhaya mfethu. Yabo le kavi yasigcinela le. Hayi kanti-discipline ingekafiki oledi jo. 5 minutes later. Ebo. Wona mfethu angingenela kanje ekhaya. Yabo asikiswe ngayabo lapha jo. Alafu yabo. Hala mfethu. Yo mfethu into le nto yenzayo babe ndiwile phana mfethu. Hala mfethu yabo nabuvula mfethu. Mfethu ngishilo futhi ba wena buya xa unembeko apha. Hala siphathele imisi. Indawo la udle ke wena. Right. Tama ayi. Dama yombi lo uhlala pheveza. Lo fithe icala imlenze oyi-1 Bone la bra. le imile suma Lena kaloku yapheke ke ngafuna ungithathele imithi yami leya. ithe mangaqili libala kwazizorojo ne-iPhone qube nginga-exa Hayi iPhone. Utemu. 40 rand la we. Awuzazi sawenza kwaTemu ze40 rand. hayi aba nona apha esitrashweni bakhala ngayo bonke apha endleleni Ndiyakuxelela. bafuna ufoda hayibo xa yandibiza ithi habu nayi khanifana nje abaqhaye nami ndiyosabe babo bathini ithi habu njayam khanifundise izwi zakho lo nto yabo kuthiwa wena urongo izwi-edit khawuyenze njabo tanginqanja iPhone ungakwazi u-edit ungakwazi uthini lo Mame lena ndixelelayo jonga uba uyayicheka pha koTemu ujonge nako TikTok yaveza izawuyiza kwaTemu uthi xa uscroll apha uvela into yakaTemu ba ifoni iyathengiswa i40 rand iPhone izotyiwa ngungu mame yabazi ke ojaji nosintu mamela zizona ipeyitisi yabazo simthu zendezazi zezisile mamela ngaqondi nawe liyaka lo angenele esibhedlele sana ungathethi loo nto yabona ungathethi so yondoda ndoda ke olexayithi hayi andiyazi hayi